Tartus toimus kõrge tasemega autode tuuningu võistlus. Ka reporter püüdis hiigel summasid autodesse matvate sellide hingeellu piiluda. Näiteks selle Audi tuunimisele on kulunud umbes 500 000 krooni. No alustasin sügisel ja mõtlesin, et see on suveks valmis, aga üks suvi jäi kuidagi kogemata vahele, et nüüd läks 1,5 aastat. Kas see on su igapäeva sõiduauto? Igapäev. Tööriietega, kipsid, kotte, segusid, asju, mida iganes või on. Aga miks sa seda tegid? Siin on vist läinud üüratu kott kulda selle jooksul praegu. No tasapisi läheb ja paned ja ikka mõtled, tahaks selle ilust autot saada. See ei ole mul esimene. On sul veel midagi puudu selle auto juures, mida sa tunned? On. Palju asju on puudu veel. Lihtsalt ei ajad on nii halvad ja ei jõua raha järgi. Võistluse staar oli Soomest tulnud tuunitud Ford Mondeo, mis legaalselt tänavatel liigelda ei tohi. Auto mass on üle 3,5 tonni. So what do you think about the Estonian tuning cars? I think that the quality is good and they are quite very good cars. Tell me a little bit about your car. How expensive it is? The price of the car is 60,000 euros. So it's got a lot. And it's almost normally family car. Almost, but one question, why? They call me crazy in Finland, I don't know why, maybe that's why. Pekka Fordis on 76 kõlarit ja heli võimsust on kokku 30 000 watti. Mis sa arvad, mis paneb üldse neid tõesti normaalsed inimesi oma autodega niimoodi tegema? No, aga kes teeb sporti, kes istub kodus, vaatab telekat, kes mida teeb, et see on samamoodi, see on harrastus. See on suur harrastus. Kui palju oled sina oma raha pannud siis oma autole pärast auto soetamist? Auto maksis tollel hetkel 139 000 krooni. Praegu ta maksab kindlasti vähem, aga võib lugeda sinna kuskil 500 000 juurde. See on palju, see on palju. Seda on odavalt tehtud, sinna enamus tuttavad on aitanud ja pluss see on oma kätetöö. Aga kas on ka mingi võimalus, kuidas see inimene saab enda autot tuunida mõistliku summa eest ja samas ka selle auto samamoodi ilusaks teha? Jaa, loomulikult. 100 000 saab väga ilus auto teha. Autode tuunimine on suuresti Eestisse tulnud just Soomest. Mida arvab Soomes elav ürituse korraldaja, kuidas meie tuunijad üle lahe profidelt õppust võtnud on? Mitte mõhkugi. Ütleme, me oleme maas kuskil 10 aastat. Et kui Soome autot siia kohale tuvad, siis ma arvan, et me kahvatume. See on ikka väga, väga julmad pilid. Aga liigume me õiges suunas? Suhteliselt. Aga sellist asja ei ole, et kui meie siin naerame nii-öelda Läti tuuningu üle, et kas siis Soomes äkki ei naerda Eesti tuuningu üle? No kui see on porno tuuning, siis loomulikult. Mis on porno tuuning? No mis on kriiskav. Seda on raske öelda. See on valesti ehitatud auto. On olemas mingisugused kriteeriumid, mille järgi ikkagi ehitatakse neid autosi. Tartu lauluväljakul toimunud üritusel võis näha ainult Eesti tuuningu koorekihti. Näiteks see Honda korjas eelmisel aastal Soomest 9 võidukarikat. Nii et kellel aega, tahtmist ja krõbisevat üle, võib ehk just tuunimises enda uut hobi näha.